Лӕгдзинады урок сӕрмагонд операцийы архайджытимӕ ацыд Цӕгат Кавказы арӕзтадон техникумы. Студенттӕм уазӕгуат ӕрбацыдысты снайпер Козаты Артур ӕмӕ батальон «Шторм Осетии» взводы командир Абайты Алан. Фӕсивӕдимӕ ныхас кодтой Фыдыбӕстӕйыл ӕнувыддзинад, райгуырӕн зӕхмӕ уарзондзинадыл, бӕстӕйы хъахъхъӕнӕг цы миниуджытӕй хъуамӕ уа хайджын, уыдоныл. Ӕрымысыдысты сӕ зынгхуыст ӕмбӕлтты нӕмттӕ. Фембӕлды бацархайдтой адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ дӕр. Студенттӕ сӕм радтой, нӕ ӕфсӕддонтӕн гуманитарон ӕххуысӕн цы 100 000 сомы ӕрӕмбырд кодтой, уыдон. Мы, люди, которые там находимся, работаем там, могли донести вам с первых уст обстановку и понимание того, для чего мы там находимся. Это очень важно. Вы должны быть достойными сынами и дочерями своей Родины. Смотря вот на все происходящее, каждый из вас как бы уже в душе начинает переживать, волноваться. Им приходится круглыми сутками быть там, и, насколько я понимаю, чуть ли не, я не знаю, по 6, 8, 10 месяцев есть такие люди, как там защитники, которые так и не смогли получить хотя бы там неделю или две отпуска для того, чтобы хотя бы увидеться со своими родными, близкими людьми.